Wa qala Anasun, dan berkata Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Sayyidina Anas ini adalah khadimu Rasulullah SAW, pembantu, khadim, pembantu yang khidmah, orang yang khidmah membantu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa tahun beliau menjadi khadim, menjadi pembantu Rasul? Selama 10 tahun. Ibunya Ummu Sulaim, Sayyidah Ummu Sulaim menitipkan beliau kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari sejak umur 10 tahun. Jadi anak kecil umur 10 tahun dihadiahkan kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, ini anak saya dihadiahkan kepada engkau, terserah engkau mau diapakan silahkan. Jadi didikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, membantu menyiapkan itu, menyiapkan ini, menyiapkan segala kebutuhan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau berkata, ketika beliau dititipkan oleh ibunya umur 10 tahun. Kira-kira nak budak umur 10 tahun, kira-kira nak, ya, loba pika sebelena, loba pika resepna, ya. Minangkana gitu. Aya we pika keheuleuna teh nya da budak atuh meujeunna. Mun kitu mah geus 30 tahun, komo 60 tahun pika pesel beuleun keneh mah kacidanya. Kacida. Ya mamnya meujeun we da umur 10 tahun minangkana. Masih kecil, masih kanak-kanak, ya belum balik. Akalnya belum sempurna. Beliau mengatakan wallazi ba'atsahu bil haqqi, demi zat yang mengutus kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebenarnya, dengan hak. Maqala li fi syai'in qattu karihu lima fa'altah. Nabi itu orang yang penuh dengan kasih sayang. Bil mu'minina raufur, sangat kasih sayang. Luar biasa. Beliau mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam belum pernah mengatakan kepada aku ketika aku melakukan sesuatu yang beliau tidak senangi. Artinya perkara yang mubah tentunya, bukan yang haram, ya. Contoh umpamanya beliau diperintahkan oleh Nabi, Anas, kamu datang ke sana, bilangin sama orang di situ A, B, C, umpamanya contoh. Ya cepat, jangan lambat, umpamanya gitu. Lalu Sayyidina Anas ini berangkatnya telat, malu anak kecil, mungkin di tengah jalan ada yang sedang main, ikut main dulu, gitu. Itu. Begitu ketahuan oleh Rasulullah SAW, wahai Anas, mana yang saya pesankan? Nabi tidak langsung membantah, kamu ini, enggak. Ya. Lima fa'altahu, kenapa kau mengerjakan seperti tidak pernah? Ya. Ya. Asal itu perkara yang tidak dilarang oleh agama. Beleun lah pika keheuleuan cek urang mah. Ya, ya. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan mengapa engkau mengerjakan ini. Saking rahmahnya, kasih sayangnya kepada Sayyidina Anas bin Malik, kepada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon kitu henteu kantos 10 tahun teu acan kantos jadios kunaon kitu. Kunaon ante aya bet kitu henteu. Mun urang mun nya ya teh saha wah geus we. Ka budak sorangan teh beak nya. Nabi mah belum pernah seperti itu. Jangankan kepada anak sendiri, kepada ini pembantunya saja masih tetap kasih sayangnya luar biasa, apalagi kepada keluarganya. Nah, ini adalah contoh rahmahnya, kasih sayangnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu gede amek, gede hampura. Itunya. Itu urang mayunan murang kali urang. Tong gampang naik wae tah nya, naik wae darah tehnya. Dungdungna gering dan darah tinggi gara-gara nyarekan wae anaknya. Ulah. Tong sautik-utik disalahkeun budak teh ulah. Ya, keun da budak atuh. Paling ge ku urang dididik, ya. Lain kudu dicarekan bebeakan nya, ulah. Itu. Walala man inizawil lagala da'uh in kana hadza inna ma kana hadza bi kitabin wa gadar. Ketika istri-istri Rasulullah SAW, ya, memarahi itu Sayyidina Anas, mungkin karena ada barang pecah atau apalah. Kata Nabi bagaimana? Udah biarin. Jangan kalian marahi, jangan. Karena itu sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah. Itu. Orang lamun budak mawa piring pepes, makanya piring mahal dicarekan malah kurang. Nah, ulah ayeuna mah geus ngaji.
ulah nya geus ngaji ayeuna mah ya tong dicarekan kedah naon peupeuskeun piring komo HP mah nya ku budak HP budakna umur 3 tahun dialungkeun kana bak tong ama seuri we nurutan saha Kangjeng Rasulullah nah, kitu we amalkeun heulaanan mah ya pamajikan umpamana urang ka ieu mah aduh balatak keneh tong nyarekan pamajikan hidang we ku urang beresan kitunya ya caroge nya bapak-bapak datang ka imah teh can aya nanaon makaning tos ngaos teh laparnya biasanya disiapkeun segala geus siap itu can aya nanaon can ararasak sagala rupa tong make amek-amekan nya seuri we alhamdulillah ieu rek ngamalkeun sunah rasul teh ya nya sunah rasul teh kumaha teu gade gumujeng we alhamdulillah iya rek ngamalkeun sunahna nabi gitu minangkanan ya itulah akhlak baginda Rasulullah SAW ya beliau itu tidak tidak tegede ameknya yang ada di dalam hati beliau kasih sayang dan kasih sayang. Qalu wa ma'aba Rasulullah SAW para sahabat mengatakan tidak pernah Nabi mencaci maki kepada tempat tidurnya. Loh, ya tengenah oh ya. Oh, teu pernah. Bantah teh tengenah kieu aing. Kasur teh tengenahun kieu teu pernah. Belum pernah beliau mencaci tempat tidurnya, mencaci makanan yang disuguhkan kepada beliau. Belum pernah, tidak pernah. Jika mereka para sahabat, para istri Nabi ya, mengamparkan amparannya untuk istirahat Nabi, beliau tidur di dalam amparan. Dan jika tidak, ya seadanya, kadang-kadang di atas tanah langsung. Bahkan tempat tidurnya Nabi itu, kasurnya Nabi itu pelapah korma. Sampai kalau beliau tidur itu ada bekas pelapah korma di pipi beliau. Suatu hari sahabat menangis lihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, lihat Nabi dalam keadaan seperti itu. Beliau nangis. Faqala ya ma yubkika ya Abdullah. Wahai Abdullah, apa yang menyebabkan kamu menangis? Qala ya Rasulullah Kisra wa Qaisar yanamun adibaj wal hariru adana min hadzal hasir. Ya Rasulullah, Raja Kisra, Raja Qaisar, mereka tidur di atas sutra. Tempat tidurnya indah, bagus, mewah. Sedangkan engkau ini di atas tikar. Yang kalau engkau tidur ada bekas di dalam pipi beliau. Engkau, saya ini nangis, nggak kuat lihat engkau. Sedangkan engkau adalah kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tidurnya di atas tikar yang sangat sederhana. Yang kalau tidur itu berbekas di dalam pipi beliau. Masya Allah. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad athara bi janbika faqala fala tabki ya Abdullah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hai Abdullah, jangan kau nangis. Untuk mereka nikmat dunia, tapi kita sudah punya nikmat akhirat. Tuh gitu. Ya, urang ya pelajaran. Ya, tong kapanasan wae urusan dunia teh. Ya, batur mah geus meuli deui geus ganti deui kasur teh kuring baheula keneh. Geus 30 tahun ya istiqomah. Can diganti-ganti. Teu kudu dipikiran ka ari tuh Rasul tinggal. Ya, junjunan alam kang jeung Rasulullah sallallahu ya, tempat tidurnya hanya tikar, ya, tikar, bukan spring bed, bukan kapuk, ya, tikar yang jika beliau ya tidur berbekas di pada pinggir badan beliau sallallahu alaihi wasallam. Itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ya kita bisa mengikuti akhlak-akhlak beliau. Sedikit-sedikit kita ikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.